mbuo yietc zungv nduov mv duqv gaengh nzuonx oc. Yietc zungv cuotv naaiv ga'nyiec nor, mbuo haaix dauh am baac fangx oc, cuotv naaiv ga'nyiec nor mingh wuov bung hnangv oc. Se gorngv mbuo mingh bung nor, yie zungv meih mbuo nzuonx aqv. Haaix dauh mv duqv gaengh nzuonx, ok, yietc zungv njiec ga'ndiev nyanc hnaangx oc, ga'ndiev wuov Family Center wuov kang biauv. Nor mbuo guon jienv leiz-baaix, mbuo laengz zingh oc, laengz zingh mbuo yietc zungv daaih duqv camv nyei zoux leiz-baaix oc. Ih hnoi mbuo bun mbuo Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo oc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec meih en, Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo ih hnoi za'gengh longx haic, bun yie mbuo buangv nzengc hnyouv, buangv nzengc eix, buangv nzengc njang-laangc, longc nzengc qaqv ceng meih Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi yie mbuo baaux nzung camv nyei, zoux leiz-baaix ndaauv nyei, mv baac Ziouv Tin-Hungh buatc yie mbuo yietc zungv buangv hnyouv nzengc, buangv eix nzengc ceng meih Ziouv. Nor tov Ziouv bun yie mbuo haih duqv bieqc hnyouv, haih yiem Ziouv Tin-Hungh nza'hmien gauh fatv jiex Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo ih hnoi yie mbuo benx laengz zingh nyei zipv zoux nyei leiz-baaix, nyungc-nyungc zoux duqv ceng meih Ziouv Tin-Hungh mbuo naaiv. Tov Ziouv Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun yie mbuo yietc dongh wuov yie mbuo maaih zoux daaih a'ndorm zoux daaih nyei lai-hnaangx, maaih nyanc maaih hopv. Ih zanc yie mbuo oix njiec ga'ndiev dangh leiz-baaix baac yie mbuo njiec ga'ndiev nyanc hnaangx aqv. Tov Ziouv yaac ceix fuqv bun deix lai-hnaangx yaac bun yie mbuo nyanc nyei benx cing-nzengc lai-hnaangx, bun yie mbuo nyanc liuz maaih qaqv, yungz mbuo sin maaih qaqv, bun yie mbuo zoux jaa nyei fatv Ziouv, yaac tengx jienv dauh dauh maaih baengh orn nyei yiem naaiv nyanc baac hnaangx daaih nzuonx, nzuonx domh jauv maaih baengh orn nyei. Tov Ziouv ceix fuqv bun naaiv norm leiz-baaix oc Zaangc Diex. Ziouv zungv ceix bun yie mbuo nyei nyungc-nyungc fuqv camv gorx, mv baac yie mbuo laengz zingh maiv nzengc. Zungv yie mbuo oix duqv nyei, yie mbuo duqv longc nyei, duqv nyanc nyei, aengx oix zoix laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh camv jiex nyungc-nyungc hnangv yiem nyungc-nyungc oix laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun Ziouv Tin-Hungh duqv njang-laangc. Nyungc-nyungc laengz zingh bun naaiv daaih nyei zoux leiz-baaix nyei mienh, bun Ziouv ceix fuqv bun ninh mbuo buangv nzengc yiem ninh mbuo maengc. Dor-ziec Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dor-ziec Ziouv zanc mbuo guon leiz-baaix naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen.